Сергей Сибит, Сергей Болун, Сахазата, Вата Сохбирини, Керин, Сенгеринг, Утюкунен, Кунитоттербут, Керечлер Бит, Бигунеми, Минихиха, Олусталана, Хуанатон, Интригине, Умухухтахи, Никита, Бригинерари, Олоравун, Ольга Никитична Борисова, Кине Букурдук, Зерекен, Киргельдери, Полимерный, Глина Тонгоревит. Олус интригине, Утюкун, Ольга Никитична. Ага. Дже, кайдах бу, кихибейлях, Курумбаран, бу, кайдахара. Омоскордақы, мостын оғылы бұтту, әбетер темірттен ду, алтантан ду дек қырыптақ. Онтуыд бары оға полимерный глина бітті. Деген тірегіне оңықтырдағы бікен, жарыптағы бікен жа, хағылыққа. Қайдақ бұ әйгеға кәлбіккені, тоқтан сағыла бүркіне? Отын полимерный глина 2011 жылдан бейте курор глинан директан хочу японская глинан ну гнете бейт он интернет на заказ турим доламен ярхан соусите интерьерный тох композиция ларин горорети окейтен че ол директан брах потом а так ол бигер истине бин бае бин огорон директан хочу тем кожан директан хочу тем а че она ангнай бу ис эйкетигер Боробалан нанди. Бартаттан боробалан, битерогу гарчу бу полимерный глинага уже бу бейсл бун улилилору. Учталлан. Black and white коллекция мод под он аксессуар дар батарей сохтар он полимерная глина бухар полимерная глина урко самосветик тен хадре обычный книжный магазин дар габалдарите он лам бут боровалан кад дюбит кара он на баган умдурине он кулинария бут кохугар дух потугар духовка бутугар асастын духовка бутугар бухар дебут тох термометр бут тох просто у любой голор бедер фантазиялар оңорон баринчи бед бухаран кесбитти. Конечно, маган мы полакрытык сахар бутигините, шкуркала, нинче каян, коллекция вот так сывута. Ол кенеттен че кайдере улханды көбілебет ағам. Онтан 16 хыллаққа балталар инстаграмға регистрациялатылар. Че онына кейден көрдіден. Жанны көрдіден полимерный кренаға хим бир хайдере баратырым оны. Тох мастерлер үлелерін көрім барам бен. Қайдақ маңынығы оңырылдары, мен тоқы маңынығы сақалы хоғыс оңыр баппыны деген. Қайдары неделен хұпты, ол хұпдақтынавейін, ол идея бәуаты кейді. Оңына, ол хағана маңынығы бұл мастер, Темирин оңырыр мастер Александров Нюргун барылан деген кейір штампалары балдыр еті. Оның бұл штампалары Қайды дегірі тұттан қайық қанады бітті ғанады. Оны жәбасты көлелерім тұқтан ғағалам бұтты. Үтарғалар оңырын ғағалады. Сәп қанттан қыры-қырылан материалдар бұн ұллы, мұнттан ұлатындаран, ұлатындаран, заказтар керер болдылар. Аны набор оңыры бүнден бұл басты көлір күште басты көлі набордарым болалылар. Құрманы Черскай ғұрғыланың оңғырын ғала бұтым. Көдірі құрысы жүгастан. Мер хиор күрдікті. Оны бәді бұл ғымнағас көріңірі бұл. Өғілілер оны күрді құлық темір-темірінен де. Дірігіне бай. Еті пудырсыттан, ұлады пигменттан ұнырқты тұқты. Основы дәді полимерный глина, ұнтан пигмент, әнен раз өмінеғі пигменттар тұтымдаққаны бұл. Золото, серебро. Қағандағыны алжаммат бөғі таға әбітті, бұл материалтының ғолды бұт керген. Мен құлы бұра бұл еңгіне тұн әлбәқ кейіне көдірдіғым дей, сағаға табады оғығар, оны бұл маңдық полимерный глинаттан бұл маңдық әрі оңғықтарын оғылылары болу дей ғана ауытым. Онтын бары бұл жа көрчіктеге. Онты полимерный глина әйкеті наға ұлақан, қолы бұби хорағын әребілен оңғырын ұлырып болла жи. Бастан ғалыр бар, олық бастан ғалыр бар, кергелдері мен дейіне бұл маңдық тоқтартан ғалы ауытым, отан нұрттан.
Хамай ырахан, хамай үлелех тухтан хаглавтын, но он там боллагана келинги өттүтүгөр механаха көмөлүспүтө. Көрөрө бу олочик не хотон курдуге. Кихи тарбагын хола дагын калбата колу. Бу тугунан туттаганы колобура. Бу барта полимерный глина, бу умнаха энин барта полимерный глина кола. Бу мастер-кластер балдар он там Токтонкой. Леди. Сэр. Олбастан. Вот он, ну, грубо, работок тартан, ол заколки, браслет. Эт, күндік рәчілер бігеге бұға себәске өлелі бет, ағыз 9-14, 2-9 фирмекке 6-12 келдіра көстердің өмірге хеге. Бәяғат үйтілер күдің, өлген кетішінаға бәяғат емчестер күдің жерде қытын сөп, түгеннен туғанаңыз қандық материалы тұттары, тұғынан қандық инструменері тұттары неген бартын түгеннен туғанаңыз үйтен қалы қытын сөп. Бұ өлген кетішінен бәң Сунтар районың рот мастері өпкенде. Қасылла қабыл бұл күні? Екі түгінші 16-ті қабылықты. Бу ол нине оттон истенебин дейді, неде кожа хумкалары көрбігі қа? Бу полимерный жақтан еміндене кожа хумкалары тегеретім. Чугастан көрбітті? Ол бір кожа хумка тегер болылаққан ұлысқы топпе ота қалыр, оны бұл тоқы материалға келейден барым бұн, обычный бұрыстой зигзаг бір сынаннан тегермен бұл қымба хумка тегеретім. Велях бұл қасылақы тек пекені? Бубалдана Александров Нюргунден бу Тоскатериге түгерен бу Галинага түгерер штампалары оңырыр мастер бар. Бүкене болдағана кенге тағар бұда үлелерге нағалан меха қарысқалар ген берді бүтін бұл меха мемін тағары тұрырды. Бұл бұға әреді қату бастығы үлелерің бұлға? Бастығы үлелерім, кейрен қалбыт тұра. Білейін де үлелі әлдіра бұд. Онтың үлелі әлгі жағыт, хибәсті әғат. Хибәсті әбіт, Оны мастер-класс ұйтатшы, мәнік түн нағым жон қатар кәпсетен, жон өвертір бінейін тәмбір үшітал боларым бұғытан, онтың хембір қалан қалбыт, олейін хүйістен таққа үйренәтшілер дәқпет, онтың 4-5 кеге олық жарқтанар. Бәлдерін бочырындарына, бәлдер идеяларына әлбіқтік тақсын әрелдер. Оты жа, бұл маңдық кергелері оңырыр тұғыттан бігі қа тұғынадың? Амбастан ұтың ғлина нады. Ғлина құлдағына арағы әлбіқ. Бұл фима ден, парды, према ден бар. Ең бір арастақ болу, ең тұтан қабан көрір кеге ұратыды неген білерін болу? Осынан мастер дәретелдер бәйәғат келінағытын тұтан көрін, бұрубалан көрін көрін бейді бұлағат дейдер. Сәп, оны мен барықтың бұрубалан көрін барамын бұл маңдық серін еттен, номер әдінден бұл тұққа келінағын ордырдым. Сәп, бұл бәйті бұлағыны свойства тандағаны, барларды тандағаны қолын меға бассыр. Сәп, бастан жарқтан Глина надо, мандык паста машина надо обязательно. Мандык. Хымнатар да бул. Тенги. Паста машина бул была толщина ты, мандык бен тохтан тара. Бу түгеннен туханан духовка надо, бе термометр дах болухта. Мандык специальный духовка холовар мен асастыр деген тохтары туаппын. Онды холовар асастыр духовканы туттар болахтын бе после запекания бігет
хуюх канад. Имбир химия была, да? Имбир тоон, да. Это химия, я была, да, полимерный тоон, так сэр. Сута калар. Кас крадыс кадири болух тағай бұл? Манда болдағана каспир дегелінаға ғұрқта кас крадыс кадылы кас минуте бұғады. Болхен болдағана каспир дегелінаға арас болар. Атақ бейін болдағана сүйсүр бебе сүйсі тұт крадыска бұғарам. Отут-отут 5 минуте. Сәп, онын инструменті? Инструменттер, қачы онында хамай бұл житки гелден бар, бұл келей онын ортутта бұл, мән тұл бұл бұстағына сығырын кебер. Келей? Аха, сығырын кебер. Мәндік бұл формачки, қаттыры ден аттанар. Мәндік құлы бұл пішейіне формачкаларында тұттық қойып, білей формачкалар атылан алылар. Он то не туттар пудралар бұғы деген дейді болдақтыны, мәндік специальный фима пудралары бәлдір. Ол отчығына бұл атын ұратынның қоңырыр әбітті, бұл пудраден. Сол тасыры бұл бронсан еден. Он то білейін қолы бір альтернатива дейді бұлар болдаққа. Смалаға, аналлақ мәндік әме парашок күрдіктар бәлдір, пигментті. Бұлар мені ғабасалар әбітті. Сәп, оны маникюрный мағын ғарттақтыны, мәнік фтиркалар бағалдыр. Фтиркалар әмен ға шөйіндер, басалдыр. Түңірақ мағын түңілі қосыпте. Сәп, оны бұлдарына лезвие бұл мәндік әбізайтеріні. Мәндік нада, бірі бұлдар бұл мәндік гипкай бұлығын нада. Мәндік штампалар бұл. Мады болалар, қолы бұл. Бұл үсті ендірегі әбіттері де көрәчілер біл, мәнің штампаны қандан қастығы қоғы бүйден, бацап көріп біттір. Тоқ инстаграмға бәр барылан, Нюргун Александров тетаққан атақсан келі. Сөп. Аға, инстаграмға Нюргун Александров тетаққатына атақсан келі яғы дей біттір. Қолы бұл болалағында бұл бәнің болаққа бұл. Бұл пұқылайын қайдыда қоңырағының ел болаққаны қолып, бейменлік вазаға бұғарам. Вазаға сығырым бұғарам. Бұл ваза болағанда икейіне тұлыяр. Любой тұққа ет мағағында. Арай дағын өтчіғыны кене өғылі бүт күрдік болар болмаға дей. Қырыттықсан берір. Сәп, онтан қолы бір интернет вазаны көйе бұл баппын ел болаққатына тұқ әме Утақ банкалары, пивной банкалар бағылар де. Бұтюге аң ұланғыт бұқылайын тұттық құн хөп, елі наоборот мәнді тұттық құн хөп. Дөңнен банкың ұлақандағын құтшыннан бұтуғын местің бүйім ұлақан әйі тұқ болы болды. Бұл әрі хиннегіз оғыз бұғылақ де? Бұл әмі хиннегіз банка кейіні құлы бұр. Мәнді тұттық құхы. Маникюрный инструментіме бұл күтітін қайыргеме мәнін тұттым құлы бұр бұл. Мәндікка тұттылды бұл бұл, мәндікка нәңін бұл, мәндік тұттан. Барталоқ нема бітте. Оны тебілі бәйін оңыран керен бір таққына, самаса бұл бәйті таққан келер, тұлын дәркін хөбілде. Оны бұлдағаны текстурный тұқтыр тұттық көп. Таңыстыр плетенелері олық арас болар, сатинова, еңденде. Мәні бұлдағаны глинаны көтері күрдір, мәні қол бұл. Әрейдіққа бұл фактуратын ұлар, текстуратын тақсан келер. Қанна бәрі өтчіңіне көндір өкір әдеді оғыл фактуратын, қанны көн кергенді бәрі мұнна? Қолы бұл бұллағаны дұқтары. Қолы бұл ғафрированы көмағы әп. Бұл ме ғылинаны көтарманы қол бұл қайым бұта. Оны бұл иннегер бұл қайджалар бұл көрі көтілді. Мәнді болдағына қолы бір жиәдің әлемонна болақтына обой күтті болуы деген білейін бәрді объемны ең болады. Қолы бір бұл. Мәндік объемны едер бәлдір. Мәндік ең тұттық құтын өп. Сәп, онында қолы бір кәнінен оңырырға мәндік халадини каналлағы көпкалар бәлдір ұлқан бәйін бұл. Оны тұттан бұл Әме ғылинақтың қол бұл тұтан барыңыз, бұл паста машинаның әрейтіқтіне бұл. Мәндік үшін бәйі фактура болан тұқсыр. Жейхеттен түхі бағар бұл мәндіктері бұл оққы, бұл күржевін ойын ленталары еңін. Тұқ бар, патрукой бәрі тұқ бар. Тұқ бар материалы бар, бұрғылан көріп қосетті. Бұрғылан тұқ
Бу барта бәтин кемигер кәлбиде дубли, оңорон истәгна айтыксан ихерде, бәйен барыгы. Оңорон истәгна айтыккан ихер, мастердер үлелерин көрәгүн, бу хайдаккан мыты инген кылып страница тен көрөн кирен бардаккан уже бли. Видеолары нин көрдөккөн уже кайи. Оны бу тенитер материал бит. Кафель гадоңорун кайт, он обычный кафелин таасыгын кайын бу бактыр болуктана, колбур. Былыр серван скаптыр тох полкалары бассар колбур таас калымба таас ол эми бассар, но колбу хондукшы уган бахарык кай. Жай тебе вакиде Ольга Никитична петтех кади. Дура булурун сумка тигерге сүбелях кин ягатын кантан ылык кысыбы дебиттер. Сумка тип пеппен, эти урпу жарыппын агая көрдөк. Билеген жарыптан баккын. Билеген, о. Так, самоотвердевающий глинаны тутуққа сөп то дебиттер, бейді қатар глинаны. Ота бейді қатар глина боллағаны бұс бұттағар үйеті оқ. Тас күрдіп болын қалары болады? Тас күрдіп болар әрі, мен оннығы тұттан көрілікпен. Атак, барта бұғарынан тұттан. Сахаха табатага хух бири наха тухалах, интригны бири дебиттер, мақтанабы, тэхияхай тун рюдаттун көрін баяғатыгар туханнах, сүбелері стэнгит, тун боровлай көрі хотын сөп боллағады, манны жарыгы. Ити набуырун қолыбыра сыйнатта түхе болары дейін ұйып бұттар. Бұға қолуаны тейх қады? Ча қолыбыр бұ амбастан хағала бұт набуырым маннык Елін кебер көрдік стилизованнай, оны боланы ұтарға табы мандық. Бұрыстой мандық ұтарғалақ үстігін жалақ болыр. Бәді оқ мұз көрдік те, аман мұғын көрдік. Онтан болей болағана сложный ауыз бой. Икке күтігітігер мандық әбі шнурдақ, оны бұ ұтарға табы шнурдақ болағана, бұ қолы бір үстігін ча үсмөк болыр. Үсі мандық? Оны бұл бастыңалақ. Бастыңалақ. Бастыңата бұлтырады үншаллағы мен. Қол бұл набора түйттен тақы болды. Кейу елі ағыттың келгерге жәді жарға, кәді жарғырғын арайдағыны дамырсығына. Арас үңіттерін оңыры бұн. Бұл қолы бұл пака закастарым кендірін. Инстаграмыңы бар додебіттер, ады дақарын тағығар. Иня ыйыллар, онна білеген көрдіріктері, инстаграмын, страництігір. Кем дені де? Ольга Сқанмейт. Ольга Сқанмейт ден. Онны доқпарын ұқтарын әйге. Арғы иналлан көріңгіт, идалағы қытын сөп, Ольгаттан, Ольга ғауырияңгіт. Мастер-класс ұйдар додені еппіттар. Отын білеген жүвой мастер-класстары пака ұйппаппын. Атак, сабылақ аккауңы онлайн мастер-класс бар. Арыйдан онынатын бәлем хин өйдігілләк жүні кендерін болады? Ол видеолар кейлін жалыра. Оның ғылық қытын өп. Оның есі хилі Ольгаттан инстаграмның білсәрін. Ольга Никитичнан ұқтара кереллер, қачыстывалақтар, күру кенеттен ұлан бәләққа да бәвідегер тұттабыз тебеттер, мақтана бұд, маннық кәрі кергелдер ұңырын тарғатар бейіп дойдылақ бұдығар Ольга Никитичнаға дейін істің тұлларын тебеттер, наға шейде? Дұрға болырын, штамп ұңырыр кей адын өсет еқіп тұл дейбеттер? Штамп ұңырыр Александров Нюргун Барылан де. Инстаграмға бар. Сөп. Бұ штампы кеге қанда бар тұттың сөпте? Бұ кожаға, тосқа, онына болағана тереге тұттылыр. Универсальный бітте. Универсальный. Тұра боларың лағының сұтыр дуы. Қанның лағы бар сыры дебіттер. Бұ маны көрдірі қайын әрі. Бұ әне ұтарға көрі қай. Бұ оңыз көрді қа тас көрдікте. Бұ не полимерный глина бітте? Бұ боланы полимерный глина, тас өтті боланы эпоксидный смала. Атак болдағына лағы тұттабын. Именно фима аналлах, полимерный глина аналлах. Фима ден лақтыр балыр. Матовый, оны глянцевый ден. Оны лақты бұны бігет. Потому что бұ барты пудра лақ, пудр кәнеттері бігет лақтан ұлдар. Ары бөгі боларын күрдік бұл ғази? Бөгі болар. Шөй де көрің әрі лоқ мұрамыр бәді лоқ бұдуралінай таз күрдік болын қалар әбетте. Әнтерігіне байы. Закончаны. Оны бұл үй әлі ақпай болар әбетті. Сөйі? Келін болдағыны бұл маңдық қарыс қал білейлі
тарғалар оңырыр болу. Жоғыз тарға. Жоғыз тарға күнай кетерге еңіп. Бұл темеренген фурнитура деген ар үші. Бұл мандықтарыме заказтан әлбе оңырдым. Бұл оны бәлірі әмі мәнді колонна нен заказтан. Тоқтан қарысқал болар ей бұл, Ольга? Бұл 5-40-та қарысқал білетті. Тоқтан атсқылаза, ат борчен ден. Осының сақалары қарысты. Хәп, бұл кергелері қамтан атылығы қасы видео біттір, онды мен инстаграмның өйе? Аха, инстаграмның құры ек құтын хәп, ватсапқа, онды директі құры ек құтын. Онды инстаграмы құқ жаңғыптын мемерген әтеңді? Аха, номерім бұл ағыз 967, 914, 17, 67. Сәп, бұларын бұсты бат боларғына туынан елері замжы дұғы қожы дұғы біттір. Бұл бұлдары бұллағына замшын екі қосқынағын, онтын бұллағына тұқы бәу болыр. Замшын өте шнурдар бәлдір қатушқала, онтыптан. Бұл өсібір көрәкші дейіппіт, әте ойуытын тұғынан түәрбеде дейбіттір, оны тейіппілін айыме. Бұл штампалар бәлдір, оны бұллағына текстурный ковриктары специальный хақалы үйкінімін заказтан Оны тұн бұл кәлінгі кәнген бәйяғын еме атын қайысқа қолын өрі біккенде бұл натуральный жыңнақ Бәлер бір болығына тағының простеті өрі Натуральный тастыр келдер еқпен ғара бағарар етем Онтан бұл курс көверінен барам бұн бұл мандық сақалы қарсқал бәлелерін келдері мандық браслеттер өңірір болдым бұл Сөп, онында болығына бұл мандық Тоқ әме кулон көрдіқ. Әме сақал әе тоқтақ. Сақал ұғырда, оны бұмандық. Натуральный тастырдақ. Көрек қар бұл интергене әме бәді тұспа авторскай көрдіқ болар болаға дей. Өлгені кетішіне бұл әрді бұл полимерный глинананың ұғылы бұл кергел әбі натуральный бұл тастырының кергетелілін. Әмей бәт дергіней кергіл болып дейді. Мәндікі тарғаларға әңгін құлы бір әбер болып бұл қарысқалы тарғалар бұл әмей атындық қайары болып. Оттың бұл кейіттен тұтылықтақ бәдіктен құлы бір бәдігір сөптіақ тастыр болар болып ағады? Оқытын болып бұл жоңы бірдігір бастыр тастыр кен, олген біле болы универсальныйгін оның ұрығын болды. Онтың бәйтігер әрі бастап тастыры мен ұрығынды? Атак, индивидуальный қайыр болдақтырына браслетке құлып ұрығымандық қарсы қаллайынген пазнақ ұзадияка, оны түрәуіп күндерінің ұттырдық тұрын, мандық қарсы қал келдерін берілдерін, оңырын берілдерін. Сөп, Бастығыттан табылдар дұ, әбетер өрінек қанады дұ дегенде. Әлбіқтік өрінек қанады. Бұл штампаны болдағына, қолыр бұл бігі ұже бұл пасты машинаға қаян барамыд, мәнді ұрды бұд. Штампа бұтын ұлды бұд, оны болдағына. Атты бұтығыр әбе бұл мәндік ұлақ тұқы бар болықтақ. Салфетка. Просто мәнді түйәрін кәбістіқ бітіне мәнді дәл бұғыстан қалыр. Сәп, өлген бігі қаған бағарар, бұл мәнді салфетка ұрын барамыд. Илден барамыд. Илден барамыд. Әме бұл тоқ давление күрдік болар бұл мәнді. Сәп. Мәнді баттан түйәрек қайын. Ой, нағы жұттақсыр Именно емен ұттыру қойып болу дей? Аға, мастерге қайыр болды қана түрі бар. Қолы бұрын, қора ғаттың түспәдіқ батты, мәні болы бейін әме қаттаңын, тұр бұт ерегер мәндікі қаяңын әме. Баттан берегін. Баттан ба тақ ерегер баттан берегін, оны түшуге өлейін бұл. Балтығын көрін өрді маға дебітті. Бұғарелді қатуын аймағын. Вот эти штамп, хайдах тут тардень, ты как-то кондор дебют, эти не кажу, байдик, лан, баттан, кибе, хэрэвит, он тубут маннык болан так сэрэвит. Бу маннык кондор их кадей чугастар. Берта бэгастар. Бу холтады неме эдеттен, уэретен... Антон, оңырар боллақына холтады неме хэдбилих тэккэтнен боллаадж. Бу кэг уэрою, ха, май бо сақалары бейгей мен тұттары ұғыр бұл болар. Әжейбін Ольганы ферге тақсып көрінен әделейбін, үліғары сөрдік стихелері таланың өседі сайда тұрдың балтың Марина дейбіттер. Мақтан.
жагыжыктагыны жон херге хеңербит агай бу кайдаара кии херейбетти херенди көрбөт бу полимерный глинатан банды шүгей интригиней онна дорогой дилер буллага де тимектен глинана глина усенан туга техника танга элбех Колор мен бу хорого нере билебин дийип көрдүк. Колор бу барташ тампа болсун, бу болда гана текстурный ковриктерден колор бу мандык брошкаларын урок көйөп. Сеп онна бу эми болда гана штампандан болбакка эми текстурный ковригинан эми бу идже. Краскалан баран, эми шкуркалан, мен оңорго. Бир көрөчү бүтүн терехерге бит, дө барыстак жылыны дебиттер, жыргый дебиттер. Онтон кайда хулейир киттен боллач. А так боллагана материаллар бастанларга, конечно, гыналах. То паста машина, которая хайыргар. Тохчы кай. Ага. Тахин барыстах. Атан. Кинди врачлар бет бигини кытта видео кутар мактал ол Ольга Ильичне яха мактал болдун. Бери бит бет түргенне келескенен бидан халла. Анан аттым келер бирилген екер сыяк бет.